Washilizi watukufu wandzani wahatru wa Mwongozi FM, uzinda zinyakati ikao tsionana harumwa e taarifa habari zadjiri harumwa ye dunia. Saa 24 harumwa e mabavu yahe dunia. Kabla raridja ndjia harumwa saa 24 harumwa e mabavu yahe dunia, ngaritekelezao mhono wa tanga jimla osoni mwa sisi Waislamu wontsi, djumwa omfariki dunia wa fundi watru Abdurahmani Sumaila ho mdjini Ukazi. Fundi ikao haka harumwa mdji wa Marseille takriban, ngamdjo ratsahe maha 40, mengoni mwa wandru ikao wafanya omshindzi waho mkontsi harumwa mdji unu, rangu ontsi iyo hata idji waswili leo. Fundi watru Abdurahmani ikao hazalihaniha ho mdjini Ukazi na namdebo ngwa ipvendza, haende na ufariki ne dunia juzi waswili leo. Mpaka lapvasa inu fundi watru yakana mwa imani, yakana mdrumshe na wana, haka uangalia he namna ikao ladhimu hakana mwa wa wandzani wahe, no wandru wontsi pia, ikao yena mizaha yahe mbali, ndaye haina mdru ya mwona, ye hama dauli yo ya hishima na uwandzani. Inde mana ukana fundi watru woyi, harumwa mdji wa Ukazi kamili, nano mdji wa Mdebo ngwa ipvendza, ze beramu zisimba dju, holi holi, latijwani fundi watru woyi, haka mrumishi wahe midji inu, haka mrumishi wa mdji wa Ukazi, haka mwalimu waho mdji wa Ukazi, haka uprésenter e mafundi yaho mdji wa Ukazi harumwa omdji wa Marseille, hakana muo mwa imani. Fundi watru woyi, Mnyezi Mungu namrehemu, ukana kadjafa he coronavirus, bo ngwa ipvendza, sha haka ho mdji wa Marseille nene mdrumshe wahe, wadjuwa wafanye msafara, wende walaulie mwana hahe, mwanamshe ikao, yeuka harumwa e banlieue parisienne, adjuhende ya walaulie, holiho hazaya, mna mdji wahe mnyumeni, hende iho harumwa ni wade wa zaruwa hafariki ne dunia. Wakati unu haisa hahosiwa, ama ngalindao autorisation, ukana ye kudjoka uroha, kudjoka udjishwa hunu Marseille. Inde mana rikeshwa bashi inu, ritoekelezo mhono wa tanga usoni mwa zifamiyi zahe, za kindru ushe, zifamiyi zahe za kindru ume, na ukana omsiba unu wahatru sontsi pia, hususwani nde Bambao, hususwani ndo mdji wa Ukazi, rihala msiba, djumwa fundi watru woyi, yaka urandza, yakana mahaba nasi, yakana umuri nasi. Inde mana ikao, alakika risisindia djumwa omsiba unu rionese, ili ruradjise, haku haku, mana ukana e journal yatru, shukwa leo ngaritoao, harumwa ye restaurant ya Grillade des Îles ya ikao ibulwa tsi hale pvanu, ye mdzadze Anziza na mwananyasi, yo Shamas, yo unge ngamdungao habari za dunia. Habari za dunia wakati unu, ngarudjo zamba ha ufupvi ha ukana, ngarudjo zizima kabisa, weshukwa leo ho Juzurul Kamar ili monise djo kovirama, ngaringa mutru aswali harumwa ye dunia. Wakati unu, iho Côte d'Ivoire, ye waziri wa handa hende na ufarikiana ne dunia. Ikao ye waziri wa handa woyi haka handza yadjende harumwa zehele zaho raisi Amadou Coulibaly. Ikao haenda fariki ne dunia ha umri wa maha 61, hatiriliya ye dunia e mfumtsanu ya leo djumwa, yapvo ngaruwazo wanantsi wa uwaza. Ama ye waziri woyi haka hadai ukana kudjoka handza yende harumwa zezi onge, nganitseho wandru ikao ngwamba ukana, ngwadjoka henda harumwa ezi, kaulomba Mnyezi Mungu mdru yahundra maudu pvo trasi, ranu kamba djikaze maha mindji ikao, raketsina sababu, Libye. Iho Libye, mwambe ukana mizinga ngendao yezungulia, ikao ika sababu, wanazidjana wendji hama wa Komori ikao ngwayeshi harumwa entsi ya Libye, wakati unu wende mateka, minhum ngasina mwananyasi ikao rionezi madjitsi hale pvanu, mo mdjini Mtsudje ikao, utsaho msaada djumwa ngasina mwaha takribani, rangu harengwa hatrulwa ze prison za La Jolie za Libye. Ha mapesa mendji ngatsaho yasaidiwa, minhum handzishia ye waziri wahe ze habari za ndani za iho Komori, na hata mpaka lapvasa inu, kadjadjibu la heri, ama la shari. Ama ye mwananyasi, Mnyezi Mungu nambariki, o fundi watru Djibril wahe darasa, hamba ukana ngudjo pveha 500,000 mapesa ya kikomori, ile mwana woyi yende yasaidiwa, ile yaruhe prison ukana fundi Djibril wahe darasa, Mnyezi Mungu nambariki, ngalo ze juhudi zahe ikao nguzifanyo, ikao hamba woyi mwana dja mwana inde mana ikao leo inu, ngandengweshwa bashi inu, nisaidie mwana woyi ili yaruhe harumwa ze La Jolie yaliyo. Juzurul Kamar. Ngarendao iho Komori, mwe ukana iho Komori ngoshao nayi. Iho Komori ngoshao nayi, tsena ngoshao nayi, ngoshao nayi harumwa omdji wa yezi wahe Itsandaya, hususwani Ntsudjini Ngome. Ntsudjini Ngome waheze le djimbo la twaifa likadja lahao. Pvadjakana mizinga wakaurumia, ike ngwaono na majeshi. Sha Ntsudjini Ngome, opposition wandjia, waheza le djimbo la twaifa watowa na hutuba, wende zao, ngele jeshi likahudja. Ye pvanu zinu zanda hindri, ye wakati wakaubidi wadje waziye, ye ma opposition, hususwani Mwibaraka wa Tseswali kwadjadja, sha wanantsi waheze djimbo la twaifa waheze beramu, wende zao ngele jeshi likaudjitsahisa ho mdjini Ntsudjini Ngome. Omdjini Ntsintsini Ngome ze hodihodi zaka iho, zika sawa ne ze hodihodi zika uka Kosovo, ha ikao, hau zika uka Rusi, ha ukati ye mizinge ikao de idihao, ikao zika ushangaza, haina mdru aka udjuziza ukana, ezinu zanda hindrini, tsudinde lo inu, irende, urendeha mdji wa ezi, wa mizinga izunguliya, pvwatsina sababu ikao, waka uwana, hau waka umenya ndrongoo, sha ye majeshi, wadjita, wadjinika ruhusa, wadjita omdjini Ntsudjini Ngome, koshaka ya shahima shiliyo, zontsi piya zilondwa ziswa pvontsi, zinu kapvatsi mahakama uka, ye majeshi wa Komori, hama de le djimbo la Kadhafi, Mwenyezi Mungu namrehemu, hama ka jeshi la Komori, linu kalidjamba ni le iwane, hamba ne le ilale. Ndilo kao ili, mwananyasi Ubeidi wa Mshangama, hakaza le djimbo linu haoneso wa Komori, juzi djumwa le djimbo linu, ikana le jeshi la Komori, ngalishangazao kabisa. Na rishiye wakati ya hezi ya Colonel Azali Assoumani, wakati kao haka raisi she isiwa sha Ndzuwani, shika she le djaba ukana Mohamed Bacar hakashirenge mateka, ko mwanajeshi mdzima Mkomori, yashinda djitamkuwa, wenda harumwa le jeshi ya mali she isiwa shinu, wenda wakombowa le isiwa la Ndzuwani, kapvatsi yashinda. Sha eka wamba wandjiho midjini hatru, wodjihafilisha, wareme défilé ya kweli, wende wareme midji hatru, hama kedja paro kaya. Ngwabalo mizinga, wende wawane nao, rika ukatsina mizinga, zinde zadjiri, omdjini Ntsudjini, osiku wa juzi. Amma ngantekelezo mhono wa tanga unu osoni mwa Ntsudjini, holiho wamenyelwa omamala wahao, owana watiti ma innocents, oze roho zahao zishangaya, owindji waho wana wanu ngwao lopitali hata lelo, kapvatsi zwa urudia. He masikini owaona, owaone Komori djana wadje waione lelo, ye Komori ilo dja Kosovo, mizinga izunguliyao, hama ndo ilo Kosovo, na Libye, na Rusi, na Israeli, kao ndo iremwao Palestini, zinu karidja paro zione dja zinu, karidja paro zienshi. Sha narangale mbapvi bo Mngu hipvendza, ye midji kao, harungu ndo kati harumwa yezi ya Mwalimu Hassan Assoumani kao, midji mindji ngaridjokana midji mindji ikaidjuhulwa, harumwa yentsi yahatru ya Komori, ikao ngaridjoka Kwambani sihale yapvo, Kwambani la Washili, ikaidjuhulwa ni majeshi, wa udanganya kao, hufanya maka udja paro kamba hindru, ngarishelo Ikoni Djabali kao wende hata mwana mdzima, halawa roho, ngarishelawo yeza pvira harumwa mdji wa Bahani kao, wadjau Bahani waka warendwa hama kwadja paro kaya, no kwadja kana mizinga waka uwana, pvanu hatwali wanu kwatsina mizinga sha, ngwarumilwao mizinga, riwone zapvira Fumbuni tsi hale pvanu, riwone zapvira Nkurani ya Mkanga tsi hale pvanu, ye midji iyo yontsi piya, idjuruhilwa ha mizinga, na harumwa midji mindji kao ntari wadje midji mindji kao, yo Komori ipvirwa ni mizinga. Ye mahakama wadjau ngelelesao, wana watiti ngwaviolewao haina usiku, wana wa maha 5 na maha 3, ngwarelwao wandru washe raha wedja timu maha. Riwono yeza pvira osiku wa juzi, mwananyasi uparwa Nasser, ikao hagamatiwa ne mahakama, holiho hakarenge mna mwana wa maha 5, hamrende mdrumshe, badi ya zinu woyi mwana wa maha 5 zinu, kazidjaka zadjulihaniyo kwamba hamrende mdrumshe, sha badi ya mwana woyi ngasina takribani mwaha pvanu, zana zizifanyiwa zontsi piya zihisa, sha mwana woyi Nasser, ndenda pasoni itrendwa sha kikatili sha, urenga mwana tsena ya mviole tsi hale pvanu, badi ya itrendwa henda parisho she itrendwa shida ukana, hadjula esha pvira mwaha djana, na nesha unu mwaha, ndesa nganyazo zili, zifanya ukana woyi nde mdru afanye itrendwa sha mna mwana maha 5 na wayi mlelo. Opvo nge, e mwana woyi Nasser, wakati unu haisa harwa mbaha, katsi harumwa ye mahakama. Haina ulo ne riali kutsoha ntse kosiyo, he masikini ye mahakama ya Komori, he masikini mwananyasi Ahmed Abdou ika ngaone ye mahakama ya Komori, ikao, haina usiku, bamba la wana ngalendao, ili urendwa kafa, uhuntswa kafa, e pvanu kapvwana mahakama, kapvwana mafundi, ikao ngwambo zinu ngozi nzo ulisa kapvatsi wandru wa mdji, sha zinu ngozi zinu zidungu mda ngazendao, kapvatsi zinu zontsi piya ndo ukana entsi yahatru bo Mngu hipvendza, kapvatsi sharia. Sha ngaredjei omdjini Ntsudjini, ikao omdjini Ntsudjini, ala hakika masikitiho yenda mno. Ntsunda rikao omdji wa Ntsudjini ukarantsiswa ni majeshi, katsudjua sababu wala saba, haukana omdji wa Ntsudjini, kwadjakana mizinga wakauwana, kwadjakana zonende wakauwana, sha wadja wandru wakaufanya feti ya twaifa, hama nde namna ikao ye feti ya twaifa inu, ifanyiha ho mdjini Mbeni, ifanyiha ho mdjini Ikoni Djabali, sha iho piya kapvadja pvira hata ndrongoo, sha suala ngarudjuzisao, azinu za pvale ndini zakaupvira Ntsudjini lelo, zipvire ha udziro hama nda unu, hata Mwinyi Baraka watse tswali mpaka ndapvasa inu wahahuna wakafa bina, yatsudjulwa mahala ikao ndo yaliyo. Ezinu za ndahindi. Ezinu ndapvo ika, wakati ukao wakaubidi wandjiye pvo tasi, waziye haukana, Ntsudjini, Abdallah Abdou Hassani, omhuu wahe daula ya haki, harenge adhima ukana, e feti ngedjo fanywa Ntsudjini ye mfumoraru. Ye feti, pvanu, baike haina yontsi piya, sha e feti ifanyishiha. Sha djilba ya kali za pvale ndini watru Ritabiliya pvo tasi wazi ya ye fête inu keke fanyiwa, ye lamu keke heziwa, le djimbo la taifa ike kaliheziwa ho mdjini Ntsudjini, sha zinu amani na usalama, le djimbo la taifa nene beramu ziheya, yapvo wapviri wafanye fête hawo wende zawo, ema opposition wanu kapvatsi hata yenga mdzima ikao hazilwa ho ndziyani, sha o wakati ye fête inu baidi ya lera ya wanu wandjia Ntsudjini wahurende daka ndaka. Ko watsi ya udjangaliya he masikini wo msihiri wa djumwa wa Ntsudjini, ye mendje ikao ika itrilwa yapvo ya valeur, ye mendje inu yende na upasula. Sha mtsikena haja ukana Ntsudjini, alakika mengoni mwe midji ikao, kwatsu, ye midji ikao, wo kwakubali uka hari watsorengwa mateka, ika izo wandru wadjiwandzao, Ntsudjini ngwatsaho daula ya haki. Mbeni ngwatsaho daula ya haki. Ye masikini yenge pvanu ye midji mihuu, haina wandru wahimi ngwatsaho daula ya haki. Sha kwana udjuwa ukana, owendji bo ngwahipvendza, wandru ngwatsahao mapato ya kihao, inde mana ukana ye daula ya haki ketsu tsanganya pvadzima. Ye daula ya haki, intsi Abdallah Abdou Hassan ni wandru hahe. Ye daula ya haki, ni watanga wandru wahe parti ya Azali bo ngwahipvendza, ngwatsaho daula ya haki. Hauka daula ya haki ntsi ya Abdallah Abdou Hassan, daula ya haki inu haina mwanadamu kutsaho uraiya hahe, wake mahakama ya kweli, ye utsofanya nayi yahukumlwa, haina utsohiba yafungwa, inde daula ya haki ivumbula osha daula ya haki, pvanu ngapvo wandru ikao ngwadjelezo nayi, intsi ya Abdallah Abdou Hassan, hakwa, intsi yahe, ino ntsi piya, mndru kana mdjo ukana mwana wa maha miraru, yarengwa yarendwa mndru mshe, yareke, ya mrenda katsofungwa sha nge Moroni kutembeleyo, na rangaliye zapvira ho pvadjana nisi yale pvanu, wanazidjana watsanu warenga mna mwana mshe ikao, wa mndru kafa, wa mremezi ndru hata wadjibwa ze ndro zawo, wapvehwa ho mahakama, procureur yadukana, wanu wahantsi caution de maniya ya watowa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. E wahantsi caution ya hindri, wandru warenga mwana ya titimu maha, wa mrenda mndru mshe, wa mpvira ho dingoni no usoni, wa mrenda basi. Ye masikini wadzedzaho wana wanu, ikao, alakika, etsoda zinu mwana ma Mongozi FM, kalitsulawa upvira haina usiku, wana ngwaviolewawo, ra wana waume, ra wana washe, ye mahakama, ngwao yapvo, haina utsitowe caution, ngudjo tolwa mbaha yazunguliye. Ye masikini silawo na moamba, yatowe yapvahuwa ye mndru mshe hahe, yakana hamili ya mbahuwa ndaye no wana wasa wontsi wafa, ye mndru wo ingi bo ngwahipvendza nge mbaha nge yapvo, ngulisiwa na unosiwa na upvamisiwa, ho prison, katsina tamba shuhuli yapvo nge, kapvatsi udjo hukumlwa ye safara lelo ukana, owatrende kwadja hukumlwa, yapvo, alakika, wala ha dingoni, kwana hukumlwa. Uwo ndo ukamilifu wahe taarifa habari yahatru yakaupvira harumwa ye mabavu yahe dunia, yakaupvira iho Juzurul Kamari. Nasi ngaritsaho swamaha, haina djuka zamba pvanu urizamba nayi, ngaritsaho swamaha, mka pvadzima na kamera djodjo, na djumwa usaidizi wa Mongozi FM, ikao nde yaka harumwa technicien, mpaka ndapvo ngatuma bukana na mbitse wakati mwema wa hairi, ika halakal mauti kadjapvira yarirenga omfumo udjao, ngatsuonana haina djumwa usiku wa taarifa habari, ze taarifa za habari zatru, nukana lika harumwa e restaurant Agria des Îles, ya mdzadze ya Nziza ni mwananyasi Fadi Shamasi, mpaka ndapvo ngatuma bukana wa ila lika.